Opa seperti itu? Are you growing in your understanding of God's Word? Apa Opa bertumbuh dalam pengetahuan tentang firman Tuhan? Amen. With the help of Pak Solomo, I hope that when you gather every week, you are learning from the Word of God. Dengan bantuan Pak Solomo, saya harap Opa bisa tetap bertumbuh dalam firman Tuhan. One way that we can prepare to face whatever crisis this year is going to give us, salah satu cara gimana kita tetap bisa menghadapi semua apapun yang akan kita alami tahun ini, is to be filled with joy, hope, and trust in the Word of God. Adalah dengan percaya, memiliki harapan pada firman Tuhan. That is why we have gatherings like this. Karena itu kita berkumpul seperti ini. Because when we gather this way, we build our strength. Karena seperti ini, kalau kita berkumpul, kita bisa menumbuhkan kekuatan kita. Our confidence and trust in God. Rasa percaya dan bergantung pada Tuhan. What is this song teaching us? Apa yang Mazmur ini ajarkan? We are not just studying the Word of God to have understanding. Kita nggak belajar firman Tuhan cuma untuk pengetahuan di kepala. Yes, that is important. Itu perlu. But we are studying the Word of God so we can apply it in our life every day. Kita belajar firman Tuhan ini supaya kita bisa melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. And the old man that we see in Psalm 71 encourages us that even in our old age, we can still find joy and trust in the Lord. Nah, pemazmur yang sudah lanjut usia ini mengatakan bahwa meskipun kita sudah tua, kita masih tetap bisa punya sukacita dan kekuatan dalam masa tua ini. How is your quiet time and prayer life with God? Do you come to God in prayer every morning? Di mana kalian, apa Opa selalu datang pada Tuhan pagi hari, doa. It's very important that we find time to pray and be alone with God every day. Itu perlu sekali kita sempatkan waktu untuk datang pada Tuhan setiap hari. Because that is the only way we're going to develop peace and joy in our life. Karena itu satu-satunya cara supaya kita punya sukacita dan damai dalam hati kita. Having joy is different from being happy. Punya sukacita itu beda dengan gembira. Yeah. Happiness has a limitation. After a while, it will be gone. Rasa gembira itu ada batasnya. Sudah beberapa lama hilang. But the joy that comes from God is long-lasting. Tapi sukacita yang dari Tuhan itu lama. Masanya itu lama sekali. Even if things are not going well, still you have that joy in you. Meskipun ada banyak yang kejadian gak baik, tapi kita masih punya rasa sukacita. For example, myself. Contohnya saya. I have not been home in the Philippines for 1 year. Saya nggak bisa pulang ke Filipina sudah 1 tahun ini, nggak bisa. We have not seen our daughter for 1 year. Kami nggak bisa ketemu anak kami sudah 1 tahun ini. We cannot go out of the house every day. Last month I only went out 1 time. Kami juga nggak bisa keluaran dari rumah, nggak bisa pergi-pergi. Bulan lalu kami cuma keluar 1 kali aja. But I am not lonely. Tapi aku nggak merasa sendiri. I am happy. I am joyful. Saya punya sukacita. When I am in the house, I sing. Kalau saya di rumah, saya nyanyi. I play music. Saya nyalakan lagu-lagu. I watch TV. Aku juga lihat TV. Yeah, because the joy of the Lord is in me.
Karena sukacita Tuhan itu ada dalam hatiku. We start the day praying, singing, praising God. Kami mulai hari kami dengan doa dan menyanyikan pujian bagi Tuhan. And that is why throughout the day we are joyful, peaceful. Karena itu jadi sepanjang hari kami punya sukacita, kami punya damai. Even if what we eat is only tempe and tofu, we are happy. Meskipun kami makan cuma tahu tempe, kami juga punya sukacita. Yeah, you learn to appreciate things and just be happy with what you have. Belajar untuk berterima kasih, bersyukur, dan bersukacita apapun yang kita punyai, yang kita terima. And this brings us to our second point. Nah, sekarang hal yang kedua. We need to develop godly habits of trust, praise, and hope. Kita perlu mempunyai kebiasaan untuk mempercayai, berharap, dan Trust, praise, and hope. Dan puji, memuji. Kepercayaan, memuji, dan pengharapan itu kita perlu tumbuhkan. We all know that a habit is something that we acquire when we do something over and over again. Kebiasaan itu akan ada kalau kita lakukan lagi, bolak-balik dilakukan. Jadi lama-lama jadi kebiasaan. When you wake up in the morning, the first thing you do, you open your eyes. Seperti kalau kalian bangun tidur pagi kan, pertama kali ya bangun ya buka mata. Ya memang gitu kan, sudah biasa. You do the regular thing, you wash your face, you brush your teeth, you eat breakfast. Lalu sesudah itu kan sikat gigi, makan pagi, ya kan? Because these are things we got used to doing every day. We eat breakfast, we eat lunch, we eat dinner. Karena ini sudah jadi kebiasaan kita makan pagi, makan siang, makan malam. The question is, where is God in those things that we are doing every day? Nah, pertanyaannya, di mana Tuhan di kegiatan kita sehari-hari itu? Is God part of our day? Apakah Tuhan menjadi bagian dari kehidupan kita sehari-hari? Did you pray and talk to God when you woke up in the morning to thank Him for waking you up? Apa kalian berterima kasih pada Tuhan pada saat kalian bangun pagi hari? Do you pray before you eat to thank God for the food, the blessing that you have? Apa kalian berterima kasih pada saat kalian terima makanan itu, berkat itu? Do you thank God for this place that He provides for you and for these wonderful people who are taking care of you? Apa kalian juga berterima kasih untuk tempat ini yang disediakan Tuhan dan juga orang-orang di sekitar kita yang membantu merawat kita? You know what, Opa, Oma, you are all blessed. Opa, Oma, kalian semua benar-benar diberkati. Because we also minister to poor areas. Karena kami berdua, kami juga melayani di tempat-tempat kumuh, di daerah miskin, di kampung-kampung. And we see some old people, already old, but they are just alone in the house. Their children, they go to work and they're just left alone at home. Dan kami melihat banyak ada orang-orang tua yang tinggal sendiri di rumah karena anak-anaknya semua kerja. Jadi gak ada yang bantui, sendirian di rumah. Nobody looking after them, taking care of them. Gak ada yang melayani mereka, yang merawat mereka. But here you are. Tapi kalian semua, You are in this beautiful place with good people taking care of you. tapi kalian di sini di tempat yang enak dan ada orang-orang yang membantu merawat kalian. You don't have a problem with what you're going to eat for breakfast, for lunch, for dinner. Oma Opa nggak ada masalah apa yang akan jadi makanan pagi, siang, malam. You will eat when lunchtime comes. Kalian pasti akan makan waktu makan siang. Yeah, mommy, papi, especially mommy, she's worrying, well, what am I going to cook for lunch? What are we going to have for lunch? Mamiku itu sering pusing kepala. Mesti masak apa untuk makan siang ini? Nggak tahu. Makan malam, what? Juga untuk makan malam, apa? Masak apa? But all of you, no problem.
have to sit, and when lunch comes, dinner comes, all you eat. Tapi oma-opa di sini nggak usah mikir itu. Nanti kalau siang, oh sudah ada. Malam, oh sudah ada. Nggak perlu ikut mikir. These are things you have to be thankful for. Ini yang kita perlu berterima kasih, bersyukur. It's really a blessing. Ini benar-benar berkat. Yeah, okay? Ya. So our attitudes have to change. Jadi sikap kita itu perlu berubah. Mentally, emotionally, di mental kita, di emosi kita, di perasaan kita. Yeah, because we have to be the kind of people who are not habitual warriors. Supaya kita jadi orang itu yang nggak sering khawatir terus, Or habitual, kepikiran terus, or habitual complainers. atau selalu ngomel terus. Yeah, because we are children of God. Karena kita ini kan anak-anak Tuhan. God takes care of us. Tuhan itu yang memelihara kita. He put you in this place and you are being taken care of properly here. Tuhan yang menempatkan kalian di sini. Dan Tuhan memberikan orang-orang yang dapat melayani, merawat So there's kalian. no reason to worry, no reason to complain. Jadi nggak ada masalah untuk mengeluh atau khawatir. No reason to be negative, no reason to be angry. Jadi nggak ada perlunya untuk jadi negatif terus marah. We have to develop that habit of learning to be thankful and praising God for whatever that we have. Kita perlu belajar untuk punya rasa syukur. Apapun yang kita terima, kita belajar bersyukur dan menerimanya. You see, when you spend more time with God in His presence, Kalau kalian selalu menyempatkan waktu untuk berada di hadirat Tuhan, you start to become like Him. kalian akan menjadi seperti atau mempunyai karakter Tuhan. God is patient, God is loving, God is kind. Tuhan itu sabar, Tuhan itu penuh kasih, Tuhan itu Compassionate, understanding, forgiving. Mengampuni, terus selalu mengasihi, punya rasa kasih yang besar, dan selalu memelihara. Okay? So it's very important for us to have that quiet time with Him in prayer. Jadi perlu sekali kita punya saat teduh, di mana kita bisa bersama Tuhan aja. It is how we develop patience and how we acquire peace in our life. Dari situ kita bisa punya damai, dan kita bisa punya sukacita dalam diri kita. Because life is difficult. Life is not easy. Life is not fair. Karena kehidupan ini nggak gampang, susah, dan juga nggak fair. We all have problems. Even me, I have problems. Kita semua punya masalah, termasuk kami juga punya masalah. Some of us have health problems. Some of us have money problems. Ada yang punya masalah dengan kesehatannya, ada yang punya masalah dengan keuangannya. Nobody is an excuse. Even a pastor, we have problems. Nggak ada perkecualian. Meskipun saya pendeta, saya juga ada masalah. And all of us, even us, we are also going to grow old. Dan juga kami berdua ini juga berumur, nggak muda lagi. In 3 years, I will be 60 years old already. Sebentar lagi, 3 tahun lagi aku umur 60. I'm close to retirement. Saya akan masuk masa pensiun. I also have to prepare myself for my old age. Saya harus bersiap-siap untuk masa tua saya juga. How can I prepare myself and face old age with joy? Bagaimana caranya saya menghadapi masa tua saya dengan penuh sukacita? By always spending time with God and praying to Him.
dengan cara selalu bersama-sama dengan Tuhan, berdoa. As early as now, we are training ourselves to be thankful, even in the little things that we have. Kami selalu belajar untuk berterima kasih, bersyukur. Meskipun itu hal-hal kecil yang kami terima, kami bersyukur. The very first thing that we are thankful for every morning when we wake up is life. That God opened our eyes and gave us another chance to live. Hal pertama yang kami syukuri pada saat kami bangun adalah kami sudah bisa hidup. Kami buka mata, hidup untuk satu hari lagi. Especially during this time of pandemic, one thing that we all learn is life is short, and we are all not exempted from this. Terutama masa pandemik ini kami tahu, kami belajar, gak ada perkecualian. Kita semua sama. Kita bersyukur karena kita masih bisa hidup. Life is limited. Hidup itu kehidupan ada batasnya. And one day, whether we like it or not, we are going to face God and meet God. Dan suatu hari kita akan bertemu dengan Tuhan. And when we meet God, I want God to be happy with me and to be pleased with me. Nah, waktu aku ketemu Tuhan, aku kepingin Tuhan senang dengan aku. And what better way to prepare for that but as early as now, spend time with Him. Nah, caranya gimana? Ya, mulai saat ini kita belajar untuk selalu menyediakan waktu bagi Tuhan. Always remember that God loves us so much. Ingatlah selalu bahwa Tuhan itu Allah mengasihi kita sangat amat sangat. Remember last Christmas when we came here, we celebrated Jesus' birth. Ingat waktu Natalan yang lalu, kan kita merayakan kelahiran Yesus. Now we are entering the season of Lent. Nah, sekarang kan kita memasuki masa Lenten. Last Wednesday was Ash Wednesday. Minggu lalu itu kan hari Rabu Abu. And what does that remind us? It reminds us that life has a limit. It reminds us of our mortality. Nah, apa itu? Rabu Abu itu mengingatkan kehidupan kita itu ada batasnya, ada kesudahannya. But praise God, even though in reality life has its mortality, tapi meskipun hidup ini ada batasnya, ada kesudahan, we have a promise of eternal life because of what Jesus Christ did on the cross. tapi kita ada janji untuk kehidupan kekal karena apa yang sudah Yesus lakukan di kayu salib. It is the only hope that we are all holding on to in life.